Каспорт, welcome. It's nice but very cold. Very, very cold right now. Ну, после Олимпиады отдыхал. Конечно, чуть волнение есть. Главное показывать красивую борьбу. Если толкаться, стоять, это будет Мой соперника, что такое африканский казак. Какой-то глот, свежий глоток воздуха. Брат далеко приехал, с Усамбая приехали за ним поболеть. Будет олимпийский призер. На разминке. Василий, что так быстро? Все мы покупаем подарки на Новый год, но не всегда знаем, где их приобрести. Да еще с выгодой. Мои друзья, магазин товаров для охоты, рыбалки и туризма «Учур» с 19 декабря начинает новогоднюю распродажу со скидками до 20%. Скидки получили все товары – одежда и обувь, спальные мешки и термоса, бинокли, прицелы и многое другое. Недавно у них было новое поступление известных брендов оптики Люполь и проверенных термосов Stanley. Если у вас нет времени для похода в магазин, у них есть удобный интернет-магазин с доставкой uchur.ru со всеми товарами и, конечно же, есть приложение для Android и iOS. Ссылки на их приложение и интернет-магазин вы можете найти в описании. В Новый год с новой экипой! Всем привет! И снова Астана. Неделями чередуя прилетаем сюда за контентом. Сержант меня встретил. Сейчас едем куда? Сейчас. Сейчас. Арена. И сразу же за работу приехали в легкоатлетический манеж. Комплекс, да? Да. Большой комплекс. Казахстан. Бау! Очень большое здание. Очень большой комплекс. Когда в девятнадцатом году приезжал снимать вольную борьбу, вот этого здания не было. Дальше за Барысом ничего не было. Здесь уже комплексы, дома. Че, такие, давай пару слов. Да, мне тоже. Сезон Racing Stars. Что сказать? Короче, я представляю, ну, всем привет. Если легче, Руслан может начать, а вы можете продолжить. Давайте. Да. Готов? Да, готово. Или представить как переводчика. А, кстати, ему представляться сам? Конечно, да. Да? Скажешь? Да, начни. Давай, да. Первый раз проводишь турнир? Нет, второй раз. Первый раз, первый раз провели в городе Актюбе. Сейчас второй год, второй сезон в Астане проводим. И что изменилось? Статус повысился или сколько участников? Да, год назад был республиканский турнир, а сейчас уже международный. 8 стран пришли, в том числе Эквадор, Улубритания, Великобритания, Кыргызстан, Узбекистан, Таджикистан и из Дагестана есть борцы. Сколько участников? В общем, 19 схваток будет, ожидаем. На 7-4 борются 4 человека, на пояс будет бороться. Это был Нухкадив, Дагестан, но он отказался что-то по своим причинам. Киргизский борец, есть, чемпион мира, атлет. И наш первый казах, призер мира, вице-чемпион мира, Нурлан Бекжанов. И наш молодой чемпион Азии есть, Мирамбек. Они четверо будут бороться за пояс, титул Racing Stars. По организации один день проводится и на одном ковре, да? Да, один день на одном ковре. Сегодня будет пресс-конференция, потом face-to-face, а завтра схватки. А по правилам вольной борьбы? Да, по Или правилам- какие-нибудь изменения Нет, есть? никаких изменений нету по правилам вольной борьбы и также форма по правилам UV. Два периода по 3 минуты. Два периода по 3 минуты. Борцы с борцами, а есть популярные люди, как наш известный актер, но он будет бороться с медийным личностью, а остальные борцы с борцами. Это уже моменты шоу, да? Да, моменты шоу, медиа. Поэтому в рестлинг и Старс. Делегация потихо подтягивается. Спортсмены, участники. А где Аял Лазарев? Каспорт, да? Каспорт, welcome. My name is Sidus Islami and I'm from South London. Thank you very much for having me in Kazakhstan. It's a real honor to come in and wrestle here and represent my hometown of South London. It's your first visit in Kazakhstan? Yes, the first time, first time. And how? It's nice but very cold, very, very cold right now. What Weight 86. Okay, But and- tomorrow maybe 97. But we will, Okay. we'll see. Good luck. Thank you very much. Спасибо. Да ты чё, да ты чё? Что, маленький? Ладно, ты, ну смотри вот сейчас. Дәрежедегі деңгейдегі Wrestling Stars еркін күрестен жобасында қауышқанымызға өте қуаныштымыз. Бүгінгі баспасөз қызметіне Дәулет Шапанбай ағамызды. Бұл спортқа актерлар, блогерлар және өзінің жалпы бұл спортқа қызығушы азаматтар келіп қатысып жатыр. Жалпы бұл насихат ретінде өзіңіздің беретін бағаңыз болсын. Ассалаумағалейкум, құрметті спорт сүйер қауым. Негізі батырдың батыр болу үшін просто негізі ол патриотизм ғой. Бұл елді сүю, өзінің жерін сүю, өзінің елін сүю. Тек қана әке шешең ғана емес, балаларыңды, келіншегің ғана емес, достарыңды ғана емес, бүкіл халықты сүю керек. Соның бәрі адамда болса, ол любой жерге жететін жерге жетемін деген жерге жетеді. Начало батыра это патриотизм, это любовь, то есть любовь к своей стране, к своей земле, к своей родине. Независимо, как к нему относится страна, независимо, голодный он или сытый, он должен любить свою землю, он должен любить, почитать. Ибо это есть начало. Ибо если он будет любить, так далеко пойдет этот человек. И он ни на что не посмотрит. Никакой голод не остановит его, и никакое событие не остановит. Вот это я хочу пожелать, чтобы ребята были патриотичными. Патриотами. Привлечение молодежи к спорту, потому что сегодняшнее поколение действительно должно брать пример, наверное, с тех братьев, которые... Ну, мне предложили хороший чек, хорошего соперника, темного нашего афроамериканского брата. Я не знаю, ну, конечно, мы гостеприимные, но я не знаю, он сюда не пришел, поэтому хочет домой, я помогу ему туда улететь обратно. Очень быстренько. Well, first of all, assalamu alaikum with everyone. Наверное, раз я сюда приезжаю, каждый раз удивляюсь гостеприимству, как относятся к спорту, вообще к спортсменам, ну, братьям мусульман, разницы, кто бы ни приезжал. Қазір формамен де отдельно түсіреміз, иә, қазір түсіре беріңдер. Кім, қайсы камера? Так, Последовательности. Одного кешір, бір бір. Дворец единоборств. Сегодня начало турнира. Зона разминки. Айаал көрбөтөх ыраатта, турук хайдаҕый, туох онун уонна бу күрэхтэһиигэ хайдах ыҥырыллан кэллигиний? Турук билин көстүө. Холобура, көбүөргэ анаан-минээн дьарыктамматаҕым, оттон бүтэһигин ол биир сылынан аттыы дьарыктаммытым, онто ол сиспин эпэрээссийэлээтим хайаатым оннуктар. Тустуубун иһин биир ыттаахтарын биллэр буллай. 25 сыл тустууга биэрбит киһи биир ахтар булла. Ону бу туругум арый бэттэх кэллэ диэммин сылдьар кэммэр ровно Бишкеккэ сылдьар кэммэр эрийбиттэрэ бу тэрийээччилэр. Уонна маннык күрэхтэһии буолар биир схватка баара суоҕа диэн барыыны-кэлиини тэрийэбит, хайыыбыт диэннэр онон тустууну ахтыбыт киһи быһыытынан уонна кыра турнир иһин диэн улахан оннук туох да коммерческай буолан улахан иннэ-кэннэ оннук улахан эппиэтинэстээх туу туохтаах туу маннык для себя биэрбиккэ итаарый диэн кыттыахха сөп диэн сөбүлэспитим. Онно бу бүгүн бу кэлэн биэрбиккэлээрэ диэн Дуоһуйуу буола эйиэхэ? Оннук курдук, дуоһуйуу курдук. Ахтылҕан таһаарыыта. Ахтылган таһааран, холоро туох курдук. Аха иһириттэн көһөн бараҥҥын төттөрү кэлэн ыһыахха кэлэн хапсаайдаан киирэн барбытын курдук ахтаҥҥын. Ыһыаҕы эни дойдугун таптыыр бырааһынньыккын ахтан көрбүтүн курдук буолар. Оннук курдук дуоһуйуу курдук быһыытынан кэлэн манна аа-дьуо дьиҥэр тыаһа-ууһа суох кэлэн барыам дии санаабытым. Мин кэлэ ааллым да? Ону то тэрийээччилэр аан бастаан то тэрийээччилэр көрдөспүттэрэ. Бу видео таһаарыам да диэн. Манна тарҕатарбытыгар диэн Казахстан иһинэн или тэрийээччилэр комиссарнар буолан ажиотаж таһаара сатыыллар булла. Ону любой кэлии киһи быһыытынан то маннык аха да иһэри кэлэр дьоннор оннук хайыылар диэ. Олора биһи баччаа-баччаа кэлэбит диэн Саха сири кэлэбит оннук маннык диэбит. Дьэ оннук курдук таһаарбытым, онтукам ити алҕас тарҕана аалан дьон бэйэ эмискэ суруйуу бэйэ буолла. Үксүлэрэ ону көрөн кэллэҕим дии. Үксүлэрэ хайаан олох ис санааларыттан баҕа санааларын да кытаатаннар кыайыллар, үтүөнүр баҕараллар, ола үөрэллэр эрэ. Онуттан мин дьиҥэр оннук улахан туохтааны этиитэ суох дьиҥэр бу билим күрэхтэһэн баран онтон көстүө буолла. Буора туу онтон хайдах гынарбын хайыыбын. Ону туох да манна этиитэ даҕаны туох эрэ туоҕа суох тыаһа ууһа суох маннык для себя диэбит курдук күрэхтэһии. Атаҕыҥ хайдаҕый? Атах үчүгэй, мин бу сиһим, самая улахан проблема это сиһим этэ. Оттон ыла Онно бу сиспин эпэрээссийэлээбитим, онтукайым бу билигин восстановить гынан үчүгэй. Реабилитация улаата төһөр буоллуни? Сыл аҥаар. Эрэ дии. Январга эпэрээссийэлэммитим. Январга эпэрээссийэлэммитим. Үс ый киһи били токуруйуо, инни көтөҕү, ону маны көтөҕү уохтааххын, онно тобу апрельтан майтан те директорламмын билигин үчүгэй буолла. Утарылаһааччыҥ туһунан тугу кэпсиэххин сөбүй? Утарылаһааччым отто быһа хас даҕаны киһини эппиттэрэ. Бастаан ол Алишеров ким да диэн, онтон ити Сибиир тяж уоллара баар Азия чемпиона. Онно тобу Шабанбай Даулет. Онто Шабанбай отто урут уруккуттан бииргэ элбэхтэ тустубуппут. Онон в принципе билэр киһим, онно кини били билин кэлин бу 10 сыл буолан баран олимпийскай медали кэлбит буолан били туохтаах кыра ажиотаж иһин таһаарарылар кинини эмиэ кытыннарбыт буолуохтаахтар. Ону то санаабар то иһин иккиэн мөхсөн кыһаллан көрөр энибит. Форманнык форматтаах күрэхтэһии күрэхтэһиини туох тиһаныгын холобура атын араас көрүҥнэртэн кэлэҥнэр көҥүл көҥүл тустуу быраабылатынан ыыталлар Туох курдук нуччалыы эттэххэ популяризация били дьон билигин это нестандартный маннык ыытыыга холобура хайын хайыллар это холобура араас шоуменнар блогердар ырыаһыттар игэннэр боксаа кытталлар ким эрэ там грэпплингин кытталлар оннук курдук көҥүл тустууну бу көҥүл тустууга отто мин үс ис сүрэхпиттэн өйдөр киһи быһыытынан олоҕум улахан аҥаара биэрбит киһи быһыытынан манныкка үөрэбин эрэ тоҕо диэтэххэ маннык ажиотажтаах күрэхтэһии араас атын эйгэттэн дьоннор тустуу быраабылатынан тусталлара диэн киһиэхэ били тустууну тарҕатар буолла Арааһына дьон билбэт да дьон тустуу диэни билбэт да дьон кэлэн ол холобура блогеры фанаттыыр киһи, билэр киһи ол блогер хайдах тустарын көрүөн сөп. Аҥаардас онтон эрэ сылтаан. Уонна оннук гынан те били онон үчүгэй дьаһаныы уонна маннык дьиҥэр ити Россияҕа да баар кэлин онтуката тарҕанан эрэр. Ол бу араас дойдуларын иһин шоу кудыгы тарҕатан эрэллэр. Ону популяризация быһыытынан сүрдээх туһалаах диэн саныыбын. Олимпийский призер Артас на Шоу показать. Да? Нормально. Повеселиться просто. Как дела, Артас? Все отлично, хорошо. Какие у тебя новости? Мы тебя давно не видели. Что произвело тебя участвовать на этом турнире? Ну, после Олимпиады отдыхал, и травма была, конечно, восстанавливался. И вот сейчас первый старт после Олимпиады. Конечно, чуть волнение есть. Посмотрим сейчас. Все равно есть, да? Да, конечно. Давно не боролся. Вес сейчас 67 где-то, наверное, сейчас. 66. Сейчас где живешь, чем занимаешься сейчас? Может, тренерством или что? Нет, пока я официально не завершил карьеру, пока тренируюсь, готовлюсь сейчас. Вот с этого начну, с этого турнира, потом уже дальше посмотрим. А дальше куда хочешь? Азия, да? Нет, там турниры много пока. Международные турниры, чемпионат Казахстан есть и дальше там уже. Салам алейкум. Алейкум салам. Как дела? Как настрой? Все четко. Настрой боевой. Чем сильнее соперник, тем прекраснее настрой. Чем слаще победа, наверное? Победа всегда сладкая. Вот поражение горькое почему-то постоянно. О поражении не думаем сегодня. В любом случае покажем красивую борьбу. Расскажи про себя немножко. Ты, твой и основной вид деятельности. Основной спец. Я вообще тренер по вольной борьбе. У меня ребята есть молодые. Я их тренирую и выступаю для того, чтобы они заряжались от меня, брали с меня пример. Что мне 33 года, если честно сказать, это уже закат карьеры для вольника. Редко кто бывает выстреливает. Но мы-то еще стрельнем, как говорится, со всех пушек. А в общем, люблю спорт, с детства занимаюсь. Любой вид спорта мне нравится. Где-то получается, где-то нет. Но вольная борьба это самый основной наш. Это фундамент. Думаю, по-любому успехи еще будут. Я чувствую по себе. Как говорится, чего. иншаллах, да? Иншаллах, только так. Только так. Расскажи про формат проведения данного турнира. Ну, турнир проводится, что радует. Заранее мы знаем соперника, одна схватка всего лишь будет. Дают время на подготовку. Вообще очень приятно, что вольная борьба развивается подобным родом, потому что часто есть такие яркие ребята, вольники, которые потом в жизни себя не находят, к сожалению, так как нет профессионального, как там бокс, там ударные виды спорта. Вот это шоу, оно дает нам всем надежду, что этот спорт, он будет процветать. Возможно, и в профессионалы перейдет. Мы уже выходим в медиа, людям интересно. Главное показывать красивую борьбу. Если толкаться, стоять, это будет скучно же. Конечно, еще одна схватка можно вовсю. Выложиться вовсю, да. да. Мгм. Отлично, Поэтому удачи я вам, думаю, от души победы. рахмет. Аминь, аминь, спасибо. Как вас зовут? Рустам Икажев. Кажет. По прозвищу Львиное сердце. Акун. That's what I want to do now, bro. People are scared of me, man. Алейкум салам. I don't think he's scared of you. No, he's way he's more than I. It's just like just training though. I'm gonna get a person that I can handle. I can handle this man. This man is too big for me, and he's training already, so he doesn't need more. Всем привет, меня зовут Аджи Найман. Я африканский, но я живу в Казахстане. Мы сегодня есть рестлинг, борьба. Поехали. Я просто блогер, я блогер, мы. Но сегодня я хочу показать моим соперникам, что такое африканский казак. Поехали. А блогер в Инстаграме, да? Да, Аджи Найман, да, Инстаграм написал, ТикТок. Все сделаем. Алматы, Казахстан. Let's go. Менің жауынгерім ойнап айтады, ол айтады, қазақтарды сыйлаймын дейді, тақтайды ұтып аламын дейді, африканский қазақтың не екенін көрсетемін дейді. Вы вдвоем будете, да? Нет, нет, нет. С кем? С кем он будет? Я буду Тактай, Василий, Василий А, Тактай. Василий тогда. А, хорошо. А у вас как дела? Как настрой? Ну, настрой очень был хорошим. Просто соперник не пришел, Арман Ашим. Он меня қорқытады. Он тебя А, он тебя уже? боится, он боится тебя. Да. Он не пришел, да? А могут же организатор кого-нибудь поставить? Нет? Аяқ тартып шығарып алды ғой. Жоқ, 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 қолын сыртын салдым, аяғын тартып шығарып алды ғой. Ары қарай отыра саласың. Сразу. А, дзюдо передний шаг қой. Маған істеп. Он вообще не борется, спокойно. Да, он ММА, я знаю. Настрой его человека против бойца. Как дела, ребята? Как настрой? Все отлично. Поразминались? Да, да. Не, еще нет. Куда еще разминаться? Рано. Он на главном карде. А, последний, да? Последняя схватка. Не, не последний там. Перед последним. Не, не, еще там. Концовки, да. Расскажите немножко про организацию турнира. Ну, организация на высоком уровне, честно говоря. Я в таких вот мероприятиях первый раз участвую. И, честно говоря, очень интересно. Что-то такое из бойцовского есть здесь, там, пресс-конференции, там, face-to-face, там, всякие. Что-то интересно, да. Какой-то свежий глоток воздуха в нашем виде спорта. Давно не участвовали в турнирах? Да, почти год. Нигде не выступал, ждал гражданства Румынии. Чуть затянулось там из-за каких-то моментов политических. Основной вид у вас вольная борьба, да? Да. С детства занимаюсь вольной борьбой, ничем не другим. Самое большое достижение? Самое большое достижение в спорте, ну, призер Европы, наверное, да. Так, В каком году? В 19-м, что ли, да? В 20-м. А. Или так давно было, что забыл, да? Так, да, выступал 3-4 года так на высоком уровне. Сейчас вот пока год нигде не выступал. А за третье с кем боролся? Кого выиграл? За третье где? Ну, На призер? Европе? А, Да, призер, второе место. Да. А, второе место. Да, я А, там кому проиграл тогда? Проиграл Кадимагомедову. Да, так получилось. Привет, Кадимагомедову, да? Да, салам. Салам. Настрой, как всегда, побеждать, иншаллах. А так, самое главное, что мы сегодня все здесь собрались, плотно поработаем, покажем вольную борьбу и покажем волю к победе всем участникам. Самое главное, без травм. И пускай победит сильнейший. Даурен красавчик. Ну вот, поболеть с братьями. Откуда Выбора нет, приехали? той мы сегодня. Откуда приехали? О, мы сдалеку, Кургальджино, Ерментау, брат, сдалеку приехал, Сусамбаев приехали за ним поболеть. Даже никто нету. Все, 65. Жакшы, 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 жакшы. До конца, до конца, до конца! До конца! До конца! Молодец, вот так, вот так, хорошо. Blue block. Red. Blue action. Zona red. Red zone. Zona red. Action blue. Action. On red. Action blue. Blue action. Ага. Ну все, окей, окей, окей. On red. Action. Action blue zone. Аласың, аласың, екі балл. Ну, что Давай, туш. Казахстан! Нет Ай-ай-ай! Ай-ай-ай! Давай, давай, хорошо, хорошо. Давай, на голову, на голову, на голову. Да, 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 да. Вытащи. Голову вытащи, Юсуф. Забегай назад. Хорошо. Два балла, эй, два балла. Накат, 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 накат. Пойдет. Крути, накат. эй. Стой, эй, давай, станови. На ноги, на ноги стал. Эй, уходи оттуда. Держи, держи его, держи. Назад, эй, назад заходи, назад! Давай его! Еще назад! Еще назад! Еще назад! Начинай! Пойдет, пойдет, встань на ноги стал! На ноги стал, говорю! Держи, ты такой! Давай, молодец! Молодец, молодец! Хорошо, хорошо. Нормально, нормально. Мырзалар, сахна төріне келіңіздер. Тұр кет, тұр кет. Ал, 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 ал. Алдыға жүре бер бұл. Иә, иә, қозғал. Вот, четко. До конца істеп таста осы жерден. Күресіп таста, ұшпа. Екі балл, аха. Так, күресіп таста. Күресіп таста, жіберме, скрестный. Қашпа. Босама. Давай. Так, пойдет. Здорово, жақсы. Ама. Хорош. Zone. Red action, blue action. Action. Oldu бермеймін, екі балл бердім. Уақыт бар әлі, босама енді. Соз аяғыңды, аха, ұста, ұста. Ал, ас. Босама, босама. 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 Стойка, стойка. Нету ничего. Нету ничего. Ничего нету там. Соз аяғыңды. Ұста енді, жіберме. Тимур, Тимур, поздравляю. Ваши ощущения, поделись. Поделись Ощущения ощущениями. приятные, конечно, после победы. Но ты же проигрывал, потом выиграл, да? Проиграл, да, 15 секунд оставалось, но Что зарешало? решалось желание, имеется в виду, добыть этот балл и выйти победителем. А в прошлом году участвовал, да? Нет, я вот впервые участвую на этом турнире. Ну, хотел бы выступить, как говорится, отлично, что быть победителем. Покажи кубок и медаль. Поздравляем. Спасибо. Оказывается, Начин здесь. Да-да-да. Да, Начина встретил. Да, он Жеңіс қарсы алыңыздар. Қазақстандық палуан. Шықпа, шықпа, шықпа. Ай! Опана. О, хорош. Ой, хорош, хорош. До этого канала. Сам накрылся. Артына, артына, шық, шық, шық. Два плюс Давай, давай, два. давай, давай, давай. О. Стоп, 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 стоп. До конца. Стоп, стоп. Давай, давай, давай. Давай, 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 кет. Енді. Давай, Енді. давай, давай. Эй, хорош. 22-11. Туда, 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 там. А ты там выходишь? Хорош! Action blue. Blue action. Contact red. Action red. Action red. Up. Blue passive. О! Action red. Red action. Опа! Action red. О! Лампочка не пошла. Отлично. Ну, класс. Action red. Blue action. Action blue. Ходи, хорош. Контакт red, blue, контакт. blue. Открыться. Up. Open. Action blue. Action. Action blue. 3-9. Гиганты на разминке. Гиганты на фотосете. Че, как бороться с олимпийским призером? Мощно. Мощно, да? Выложился на 200%? Примерно, бар, нормально. Вместе там иншалла. Екатеринбург. Мощно. Че, устал? Устал, давно не боролся. Приятная усталость. Доволен, да, борьбой? Нет, конечно. Так, пока не готов, не в форме. Будем готовиться. Оба! Zona red. No finger red. О! Все, все, хорош, не суетись, хорош, хорош. Зона, зона, абайла! 4 балла. Душе, братан, душе, держи! Работай, работай, брат, работай! Не суетись! Все, хорош! Дұрыс, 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 брат. Держи, держи, держи! Қолын ал, қолын! Накат, пойди! 6-1. Қолын ал, қолын, қолын ал! Қолын ал! Ага. Хорош! Ой, греко-римский батут. Қайтала, қайтала. Өткізбе, өткізбе. О, все. Назад забегай! Теперь Назад забегай! Сам же. Назад забегай! Назад забегай, забегай, забегай. Хорош, куда? Хорош! Накат! Братан, накат, накат, один раз. 10-1. Накат. Хорош! Забегай! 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 Все, досрочная победа. Все! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Хорош! Окси. Красному 4. 4 балла. Эпичное начало за 12 секунд. Давай! Авиалинии, братан, давай! Заходи, говорит. Заходи в ноги, говорит. Оу! 4 балла. И еще походу. Опускай! Ай! Василий, что так быстро? Ну, я не знаю, вы сами все видели. Я хотел еще побороться. Вы видели, как он побежал? Да, да. Я вообще удивился, еще не ожидал. Что-то всякие приколы начались. Это с актерского мастерства у него, наверное. Ну, Мне самому интересно было, если честно, побороться. Удивил парень. 4 балла забрал вначале, видели? Да. Я вообще, я думал, мне дали, а оказывается, ему дали. Ну ничего, классно. Пришлось досрочно сделать, чтобы потом вопросов не было. А то завтра скажут, я от Булат, там кто-то тебе Василий, черный борет. Когда мы еще тебя увидим на ринге? Именно Wrestling Stars Да, или, да. ну, когда следующий турнир, в принципе, я открыт к предложениям. Организаторы знают мой чек, я готов. А по рукопашным? ММА, смешанные единоборства, у меня в феврале бой назначен с Марифом Пираем. Турнир какой? Турнир Рух Файтинг, скорее всего. Хорошо. Удачи тебе. Спасибо. Могу 15 ударов сразу. Два прямых, 16 боковых, разницы нет. Экшен! Го! Хорошо, сам работай, кисти контроль, спокойно. Вадим, давай, Вадим. Вот хорошо встать надо, ага. Встать надо, до конца. Хорошо, до конца, до конца надо. Хорошо, два мала возьми. Хорошо. Спокойно стоять надо, спокойно, скрестить пробуй. Пойдет, пойдет. Хорошо, хорошо, одна атака. Алма, одна атака. Четкий. Вперед, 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 еще дай. Хорошо. Поднимись, поднимись, поднимись. Да, возьмешь два балла, надо взять. Да, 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 возьмешь. Ага, вперед толкай. Посадить надо. Спокойно. Спокойно посадить. Ага, хорошо. Давай, я Presented in Great Britain, Eslami Sierros. Хорошо, Джаксон. Стоп, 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 стоп. Up, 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 up. Up. Up, up. Давай, Go, go. На себя тяни, на себя тяни. Кистан салыш, кистан. Я, я, я кистан салып. Давай, давай, давай. Up, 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 up. Up, up. Сирус, up. Давай, голову подними. Up. Up, up, up. Up. Тарта, тарта сал аяғын. Up. Оттянуть надо, оттянуть надо просто. Кати, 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 кати. Аяғын эмес кесине. Эмес кесине. Вот жакшы. Кесине. Ух! Ничего себе. Nice, nice. Go attack. Go, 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 go. Я, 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 вот я, я. Oh, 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 oh. Yes, вообще. Go, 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 go. Go, go. Hamza, control. Жакшы, жакшы, битет. До конца, до конца, до конца. Go, go, go to attack. Итер, итер, я, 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 я. Ну. Итер, я, я, я. Итери, итери. Бас. Control. Бас. Control. Минута осталась, счет 2-6. Control, Hamza, control. Hey. Go to attack. 30 секунд, счет 5-6. Oh, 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 go, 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 go. 4 секунды. Control. Стоп, стоп, стоп! Стоп! Хамза, стоп! Ой, Ой, как выиграл. Столько мышц, много кислорода требует, поэтому сильно устал. Сонымен, құрметті Пробивай, пробивай. Аял, пробивай. О, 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 о. Стоп! Куда идешь? Тут, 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 тут. Давай. Стой, стой! Стоять! Во, во, вставай, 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 до конца надо делать! Вставай, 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 вставай! 2 балла, 2 балла! Аял, надо работать! Аял, рискуй надо. Стой, стой, стой! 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 Паш, таста. Көтеріл! Тұр! Тұр! Ұста! Баста, баста! Ұста! Ұста! Кет, шық! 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 Хорош! Шығасың енді артына. Тас жер астыға қарай. Астыға, астыға, төмен, төмен, төмен. Кир, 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 до конца кір. Астыға тас. Бутылды артқа қыл, бутылды артқа қыл. Мейрамбек, астыға түш. Қара енді. Иштебе, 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 биринчи номер. Не, до конца. Кетті, перевод. До конца. Перевод. Өрбе, өрбе. До конца. Қарма, қарма, өрбе. 10 секунд, Мейрамбек, 10 секунд. До конца қарма. 10 секунд, қара. До конца қарма. Өрбе до конца. Марат! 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 Өрбе, өрбе. Кетті внутри. Өрбе, красавчик. Все, стоп. Красавчик. Свое, свое дело. Вот жақсы. Қара, до конца, до конца. Қара. Иә, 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 жақсы. Иә, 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 салып жүре бер сол жақты. Жақсы, жақсы, до конца. Санжар, сала бер, сала берші оң жағын. Босамай, ей. Жақсы, жақсы, жақсы. Дұрыс, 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 дұрыс. Вот, пойдет, жақсы. Жақсы, жақсы, давай, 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 ұтылып жатсың. Вот, до конца. Давай, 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 2 балла есть, 2 балл бар, 2 балл бар. Жақсы, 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 давай, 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 көтеріл, балл берген жоқ, е, Санжар. Балл берген жоқ. Босама, е, давай, давай, жақсы. Асықпа, асықпа, е, асықпа, асықпа. А, все, дали. Все нормально. Еще 1 балл забыли. 2 балл, 2 балл. За ковер же вытащил. Санжар, босама, босама, жақсы, давай, давай, давай. Или я Босама, е. что-то не понимаю. Ладно, Вот, смотрим салма, дальше. жүре бер, асықпа, асықпа, тұра бер, ей. Босама, босама, босама. Давай, 9 давай, тұра секунд. бер, тұра бер, ей. 5 секунд, 5 секунд, Санжар. 5. 5 секунд, ей. What do you think about today the tournament? A very beautiful tournament, very uh, well organized, very well organized. Uh, thank you for Dauren, very good guy, very kind person. Uh, alhamdulillah for, for being for this opportunity. And your and about your opponent? Uh, very strong opponent. I was very sick uh, last week. Uh, not last week, last month. I had COVID, COVID 19, uh, coronavirus. You know, I was not so good. Oh. But I come because I make promise to Dauren that I come fight in Wrestling Stars. And uh, first period it was good. First period I was winning easy, but uh, I got very tired. I couldn't breathe. Yeah. And We uh, see, we yes, see. I was very tired because of COVID, you know. But Allahu alam, Allah knows best. How old are you? I'm 28. 28. 20 years old, yeah. Okay. Good luck. Thank you, my friend. Thank you. Руслан. Даурена подойдем. Руслан, пару слов на камеру. Пару слов. Э, Отличный турнир международного класса. Я очень э, рад, что на одном ковре боролся вот с такими именитыми спортсменами. Так что пожелаю всем удачи, занимайтесь спортом. Какого бы, вот я не борец, но я все-таки занимался с ними, выступал с ними и рад знакомству со всеми гостями. My bro. Давайте всем удачи. Мгм, Рахмет. Сегодня провели второй сезон Racing Stars в международном уровне. Все было, думаю, классно. Э, Сами как думаете? Хорошо, очень хорошо. С десятишкальным баллом. По десятибалльной? Да. Ну, где-то 9. 9. Да. Ну, До уже десятки не хорошо. хватило Уже звезд. хорошо, Вот да. этих. Акжола, да, Ну, Акжол, Романова. видите, да, они, у них же травму получили, потом Мгм. операцию. Ну, следующий год, думаю, у меня будет уже Wrestling Stars Лига, и э, будет вообще международный, не международный, даже почти наподобие чемпионата мира будет, думаю. Если наши братья тоже э, поддержат, конечно. А, прове- а где проведете в следующем году? В следующем году еще не планировали, но э, будет уже Wrestling Stars Лига, типа уже серийный. Ага. Может, одну вес выберем, может, 70, э, потому что 74 уже олимпийский вес. Изменений будет, скажем. Окей, будем ждать. Мгм. Спасибо. Мгм. И пожелания любителям борьбы. Всем любителям борьбы э, спасибо за ваши поздравления искренне. Вот мне уже многие звонят, говорят, уже все было классно, пишет. Я тоже даже, если честно, даже не смотрел полностью. Но завтра, сегодня была тра- прямая трансляция по каналу Инспорт. Завтра повтор обязательно будем смотреть вместе. Хорошо, спасибо. Тоҕо холоро кытыннын диэҥҥэ. Билэмэ ол хаддааран, оннук ол дьарыктаммакка хаддааран тоҕо кыттыы буолуохпун диэн. То бастатан туран мин турукпун көрөөрүбүн. Сиһим туругун, травмам туругун, эпэрээссийэ кэнниттэн, эмтэнии кэнниттэн, реабилитация кэнниттэн хайдаҕын диэн. Тойукка дальше тустар буоллахха оннук көрүөххэ сөп этэ диэн, ону күүстээх бэлэм үчүгэй таһымнаах, үчүгэй таһымнаах тустуу кытта или контрольный үчүгэй схватка или күрэхтэһиигэ ханнык эмит кыра соҕус күрэхтэһиигэ бирибиэккэлээбиккэ диэн. Ону то ровно бу кэмҥэ ити ыҥырбыттара, онно ровно биир схватка. Онтон булан-булан Даулет Шабанбай таһымнаах тустуук. Ону то тиийэн бэлэмэ да суоҕум иһин тустан көрүөм главное мин бастакы сыалым диэн мантаһан алтаан мин дальше тугу гынарбын токкуйдуом этэ диэн. Ону холоро сиһим ыйдер буоллаҕына уже конкретно хайдах гыныаххына диэн бүтэбит диэн. Ыйдьоп буоллаҕына үчүгэйдик токкуйдаан ылсыахха наада диэн. Ото хайдаҕый билий? Үчүгэйдик быһаарыныахха. Ону то тустан баран төрүт ыйдьыбата. Аны ол хайдааран тыын харбылаһа хайдаараммын атахтаан көрдүм. Холобура, ыйдер кэмигэр олох мээнэ токуруппат этэ. Ону атахтаатахха баас тем более биллиэ этэ. Онон то атахтаан көрбүппэр эмиэ улаханнык хайдах да биллибэт, ону күрэхтэһии кэмигэр даҕаны тустуу кэнниттэн даҕаны хайдах даҕаны биллэрбэтэ. Ону билин сүрдээҕин элбэх вопрос үөскээтэ төбөбөр. Аны баара балтараа хаалла, ону бириэмэ баар. Онон билин үчүгэйдик токкуйдаан ылсан ырытан баһаарыны ылыахха наада диэн үөскээтэ. Аны туран буллаҕына бэлэми ол хаддааран ол хоттороргун билэ-билэ ону то Даулет бу күрэхтэһиини бу соторутааҥҥыны медаль ылбыт киһи быһыытынан кини бу күрэхтэһиигэ кыттарын эрдэттэн билбитэ, сайын өссө. Ону практически бу бүтэһик схваткам буолара буолуо диэн билэр этим диир, ону үчүгэйдик билсэбит кини кытта. Ону кини туох диэн кэпсэттибит, ону кэпсииригэр буллаана төһө кыалларынан олох туох баарбынан бэлэмнэнним диэн. Сайынтан ыла кросс үрдүөр, кросс, сүүрүү, харбыы, тустуу, сборнай кытта тэбис тэҥҥэ онно манна кыра күрэхтэһиилэргэ кыттан иннээн олох бу күрэхтэһии олох ардьахайын бэлэмнэнним диэн. Онон отто олин то хадах кыныххыны бэлэм онно бэлэм оһох кэмэ диэн икки ардылар булла. Ону мин сөбүлэспитим диэн бастатан туран бэйэбин сиспин травмабын көрөөрүбүн иккиһинэн буллаҕына мин тустууга сүбэ бэс сылы биэрбит киһи быһыытынан тустуунан эрдьэбин уонна хаҥалыахпыттан ыла бүтүөхпэр диэри бүтэһик күрэхтэһиилэргэ диэри син биир киһи хаһыма критиканы истэр хаһан баарар ким эрэ тугу эрэ саҥарар дьон баар буолар үөҕэр дьон баар буолар куһааннык саныыр дьон баар буолар. Ону оннуктан толлумуохха наада. Ол аайы ким эрэ саҥарыаҕа, саныаҕа диэни хайыы диэҕэ диэммин кыттымыах баар эбит диэн токкуй үөскээбэтэ даҕаны. Тоойукка бу олоххо киһи бэйэтин олоҕун бэйэтэ олорор. Биһиэхэ буотах. Бэйэтин олоҕун киһи бэйэтэ олоруохтаах, атын дьон олоҕун үтүктүө суохтаах, үтүктэ сатыа суохтаах, атын дьон олоҕугар киирэ бата сатаабакка, ол онно ол ханна эрэ үөҕэ сатаан дуу, түһэрэ сатаан дуу, ырыта сатаан дуу, тоҕо диэххэ бу олоҕун эйиэхэ бэриллибит олоҕу эн онно бу бэриллибит олоххун бириэмэҕин, өйгүн-санааҕын барыа суохтааххын. Бу таҥара эйигин туохха гынаары айбыта диэн бу эн бу олоххун бэйэн айыахтааххын, үлэлиэхтээххин диэн санаабын санаалаахпын. Ол иһин хасса суох киһи баҕарбыта хайаан да туолар диэн буолбатах. Самое бу туоҕа диэн дьиҥэ диэн эн баҕарбыккын ис сүрэххиттэн төһө кылларынан оҥоро сатыахтааххын. Ону табыллар, табыллыбат уже элбэх таҥара хадда биэрбитинэн, эйигиттэн тутулуга суох туох эрэ уларыйыан сөп. Но эн бу оҥорон көрдүн. Хаамай бу киһи кыайыыта диэн уже онно сытар. Холоро ити кыһаллааһын, оҥорооһун, онно бэйэн баҕан баарын толоро сатааһын. Ону холоро оннук үксүтэ Киһиэхэ наһаа элбэхтэ били ыарахан кэлэр оннук кэмҥэ. Наһаа оннук если бы не было так тяжело, не было бы так легко диye курдук тем бар. Ону Я кэлин өйдөөн көрөбүн эйигин интервьюларга диэн көрөөччүбүн. Онно маннык рассуждайдырын, кэпсиирин иҥин элбэхти. Ону бу спортан бүттэххинэ эн тугу тугунан дьарыктанар буолуоххунуй диэн эмиэ токуйдар киирэллэр. Суруйааччы. Суруйааччы дуу, эбэтэр маннык дьону үөрэтээччи дуу. Ото киһи мындыра, киһи туккуйа сааһыттан буолбатах киһи төһөнү ыараханы көрбүккүттэн, олоххор тугу көссүбүккүттэн уонна онтон ханнык түмүгү ылбыккыттан тутулуктаах. Киһи мындыра, киһи токкуйа. Мин онно итэҕэйэбин, онно бэйэбин мындыр диэн олох аахпаппын, өйдөөх киһи диэн олох токкуйдаабаппын. Мииннээр лаппа өйдөөх дьон буолнай. Ону мин бу бэйэм маннык олохтооҕу оҥорбут түмүктэрбин просто этэбин холура ким эрэ сүрдээн элбэх киһи баар. Дьон санаатыттан халтаан или баар табыллыа суоҕа дии, баар хадда эрэ буолуо дии, кыбыстыылаах буолуо, хадда эрэ туох сыыһа баран хаалыа, сыыһа туттуом-хаптыам диэн. Оннук сэрэхэччийэ сэрдиҥҥин киһи бу сааһын сүтэрэн, бириэмэтин сүтэрэн, онтон кэмсинэ сылдьыахтаах оннугар, онтон дьэ онно кыыһыра сылдьыахтаах оннугар ол кыһыын буллаҕына бээҕэр буолбакка атын дьоҥҥо таххыаҕа. Ону ол лучше баар буоллаҕына оҥоро сатыахха наада. Кыһалла сатыахха наада, табыллар буллаҕына наһаа үчүгэй. Табыллыбатаҕына эн мантан зато түмүк оҥостуом. Оннук курдук санааттан мин бу холоро кыттыыны ыллым. Туох даҕаны итиннэ улахан реклама дуу, ажиотаж тутаары сатаабатаам. Ити видео оҥорбутум холоро бу тэрийээччилэр көрдөспүттэрэ Казахстаҥҥа биһиэхэ бу кэлэрин туһунан кэпсиэн да диэн. Онно ол хаха эрэ бараалбыта туох ити салам алейкум диэн этибин. Ону холоро кэлии ыалдьыттар. Нөрүөн нөргүй ду дорооболорун ду диэтэхтэринэ ардахайын үөрэбиппит да биһи. Оннук курдук холоро манна эмиэ көрдөспүттэрэ ол оннук суруйдаам дии. А так мин киһиргэнэрбин эрдэттэн саҥарарбын улаханнык сөбүлээппин мин токкуйум диэн бастаан оҥор онтон уже кэпсиэм ылла диэн. Ол иһин бу бастатан туран ол мин тирирдэ сатыырым диэн бэйэм бу эппинэн-хааммынан дьарыктанарбынан олоҕум тухары туһаха эрэ ыарахан ыйааһыҥҥа хаһан да тустууктаныа оҕо аан дойду класстаах аан дойду күстээхтэрин кытта тэҥҥэ тустар киһи диэн хуох буолуоҕа диэн мин ити стереотипы мин мин тоһотуоҕум диэн мин итэҕэллээх этим уонна ылла ылааттаҕын онтукам табыллан иһин барбатаҕа ардыха элбэх ыараханы көрсүбүппүт тренербин кытта уонна бүгүҥҥү күҥҥэ ыарахан ыйааһыҥҥа олимпийскай чемпионнар Артур Таймазов таһыҥалаан Гасими Махов, Бахтияр Ахмедов холор эти бары Таха Гуль, Гено Петряшвили барылар кытта маннык эн мин дэсиһэр дьонум кимери кыайбыт кимниин эрэ тэҥҥэ тустубут иин дьоннорум онон то Ити киһи санааны иһин биир, эн бэриммэккэ эрэ хотторууттан хотторууга баран иннин диэки тостуоккар баран истэххинэ иһин биир ханна эрэ аһары да улахан буолбатар иһин биир ханна көрүрдүккэ иһин аҕалар диэн санаалаахпын.